Yn gyntaf, ar am. Helo, symau, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones fi, a da chi'n gwrando neu'n gwylio podlediad yr hen iaith, podlediad lle mae yna Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio ddysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith y hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae yna bobl dewr yn dewis yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gynta bob tro ar am. Ia, croeso, a sy'n rwyt ti, Jer? Da iawn. Yn braf yma Mhen y Groes. Wel, mae'n llwyd yng Nghaerdydd, ond dyna fo, ni di ddeitha fi bod i wastad yn brafiach ym Mhen y Groes nag ydy yng Nghaerdydd, yn dydi. So, lle da ni'n mynd heddiw, Jerry? Wel, heddiw, dyn ni am drafod gwaith prifardd y mudiad hwnnw a diwygiad Methodistaidd Cymraeg, sef William Williams o Pantycelyn. A ti'n gwybod beth, Jerry? Tro cynta nes i gyfarfod chdi, de? Oedd y neuadd Pantycelyn a enwyd ar ôl Williams Pantycelyn. Yn union. Dwi'n mynd byw yna. Nes i grwydro coridora ac dod ar draws rhyw gradur gorhofan yn bechyn a chdi oedd y cradur yna. Na fi. So dyna fo, reit, oce. Dyna ddigon o hanes personol. Deitha ni am Williams Pantycelyn. Wel, dyna fo. Pan fydda ni'n trafod hyn gyda myfyrwyr y flwyddyn gyntaf yn y Brifysgol Mangor, maen nhw'n bobl sydd yn dŵad i Brifysgol i astudio llenyddiaeth Gymraeg, felly dwi'n eisiau llethu gyda llwyth o hanes a hanes crefyddol o'r dechrau, felly mae'n braf dechrau'n syth bein gyda chydig o'r llenyddiaeth i glwad y sŵn yr emyn. Mae'n groeso ti ganu os ti eisiau, ond darllen nawn ni mae'n siŵr. Felly eisiau dechrau gyda rhyw ddyfyniad pennill o un o emynau enwog Pantycelyn. Unwaith eto, mae'n groeso ti canu os ti eisiau, mae gen ti lais canu da, ond fel arall mi gyd i darllen y pennill fel llenyddiaeth yn da. Wrandawyr, does gen i ddim llais da. Beth bynnag, rwy'n edrych dros y bryniau pell amdanat bob yr awr. Tyrd fan wylid mae'n hwyrhau am hael bron mynd i lawr. Hyfryd. Mae'n hyfryd ydy. Ydy. Ac gan geisio derbyn, clywed, darllen y darn fel llenyddiaeth, gan geisio anghofio'r holl baggage dwylliannol. Ti'n newid so, mae'n neuadd breswn a breswn wedi enwi ar ôl Pantycelyn, y mynydd mor bwysig. Ond os ni'n ddarllen y llinellau hyn fel barddoniaeth, sut mae'n dydaro di? Pa fath o iaith, pa fath o gerdd sy'n yma, lle? Wel, mae'n uniongyrchol, mae o'n syml, mae o'n reit anffurfiol o ran y mynegiant, a mae'r rhythma mor gry yn dydi. Mae o'n am hwn i'n rhywbeth sydd wedi cael i'w greu, i'w ganu, a mae'r ffordd mae'r rhythm yn gweithio. Fos ni'n dychmygu tas ni'n trio canu hwn ac efo'r gallu ganu'n dda. Fos o'n swnio dda hefyd, os ti'n aneu swnio. Yn union. Ti wedi hwylio hi yn berffaith fan allu, yn union. Mae'n uniongyrchol, mae'n bersonol iawn dydi. Dydy'n clywed llais personol yn trafod profiadau personol o bwys yma. A mae'n gerdd, mae'n delenegol bron dydi. Mae'n rhywbeth hyfryd amdano fo. Mae'n rhywbeth agos atoch yda. Mae'n trafod teimladau dwys mewn modd ffres, mewn modd personol ac ungol angerddol iawn. Be sy'n ddiddorol ydy, mae yna bethau dwys anferthol o fawr yn cael ei mynegu mewn ffordd sy'n bron, ti'n gorfod darllen, mae'n hawdd iawn jyst mynd ar goll yn y rhythm, a wedyn ti'n mynd argol, rwy'n edrych dros y bryniau pell amdanat bob yr awr, tyrd fan wylid, mae'n hwyrhau am hael bron mynd i lawr. So mae hwnna'n ddwys iawn yn dydi, ti'n bo? Yndi. Diwedd oes, ond eto mae o'n hyfryd o syml ac yn, Yn union, a hefyd, tysach chi'n darllen y llynellau hyn heb wybod i bod yn perthyn i Emyn, hynny yw can grefyddol, sy'n sôn am ddiw a cariad a ddiw. So chi'n meddwl hwyrach mae can o serch, mae'n sôn am ei gariad o, Bron, felly dweud bod yna rhyw
adlais o'r hen gan i serch, ni'n meddwl am Dafydd ap Gwilym yn yr oesau canol yn y llygyrau fel, hynny yw, fe anwylid ynda. Ac mae'n chwilio amdano neu amdani ynda. A chwilio amdana ti bob awr ynda. Mae'n rhywbeth felly, dwi'n meddwl rhywbeth eitha beiddgar mewn ffordd. Ac na ni weld hyn yn y pennill nesaf, dyfyniad arall o'r un emyn yma, da. Eisiau dweud allan nesaf. Ffordd mae'n defnyddio delweddaeth a themau'r canu serch wrth drafod crefydd. Rhywbeth beiddgar iawn, dwi'n meddwl. Felly, dallan di'r pennill nesaf, da. A dylwn ni egluro, dyma'r tro cyntaf dwi'n gweld hein, felly mae chydig bach, mae baglu'n rhan o, fi'n baglu'n rhan o bleser gwrando ar yr hen iaith, dwi'n licio meddwl. Trodd angariadau oll i gyd, nawr anffyddlon im, ond drwy finnau'n hyfryd glaf, o gariad mwy ei rym. Ie, hollol. A dim yn ei yn dod at ergyd yr emyn ynddo. Mae'n gwrthgyferbynnu cariad neu cariadon bydol, lly. Y rhai sy'n troi anffyddlon iddo fo, a chariad mwy i rym, cariad byw a'r Iesu ynddo. Ond eto, mae'n rhywbeth, mae'n sôn am ddelweddaeth y canu serch a'r hen themau sy'n mynd yn ôl i'r oesau canol a Dafydd ap Gwilym, a thi hwdi hyn yr hen fyd clasurol ac ofid ac yn y blaen. Dyma hen thema, mae'n glaf o gariad. Mi o Dafydd ap Gwilym yn ôl yn y 410 yn cwyno o hyd am fod yn glaf o gariad, y syniad love-sick heddiw de. Ond hefyd, Jerry, mae hynna i gyd yn wir, ond hefyd nes ti ddeud yn y bennod diwetha pan oedd ti'n cyflwyno ni'r rhai o'r ffigur am awr yma, pa mor ganolog oedd y profiad o dröedigaeth crefyddol a wedyn, mae'r cwpledol yma, ond drwy finnau'n hyfryd glaf o gariad mwy ei rym. So mae hwnna'n... So mae'n troi peth ar ei ben mewn ffordd ynda. A'r profiad personol yna o ddiw ynda. Sy'n ganolog yma, ia. Ond yn defnyddio ieithwedd canu serch i drafod hynny. So mae'n rhywbeth beiddgar, ffres, personol, a fel ti'n newydd nodi, ni'n gallu gysylltu a'i brofiadau personol i dröedigaeth a'i ffydd ynghyl ei hun ynddo. Felly mae'n rhywbeth beiddgar, ffres, diddorol. A hefyd, rhywbeth dwi eisiau pwysleisio, dwi'n credu mod i wedi nodi hyn o'r blaen, hwyrach yn y gyfres ar gyfer lefel A Cymraeg de. A mae'n bwysig bod ni'n gwahaniaethu rhwng y bardd i hun hefyd, y dyn go iawn o gig y gwaed y fi'n byw yn y 19af ganrif, a'r persona, y cymeriad dyn ni'n ei glywed yn llyfaru yma ynde. Ac felly fyma, mae persona dyn ni'n ei glywed mewn cerdd yn rhan o'r greadigaeth ynde. Mae'n greadigaeth artistig fel yr agweddau eraill ar y testyn llenyddol. A fyma, mae persona, yr un sy'n siarad efo ni, yr un dyn ni'n glywed yn llyfaru, mae'n deithiwr dydy, ac yn wir, mae'n bererin, a ni drafod hynny nes ymlaen ynde. Ac wrth gwrs, mae'n gariad yna, mae rhywun sy'n teithio, mae rhywun sy'n gariad i rhywun arall, a fyma, dyn ni'n dysgu, wel, Duw, Iesu. Felly mae rhywbeth beiddgar iawn does. Sydd byn ni'n gweld beth sydd yn newydd. Sut oedd y farddoniaeth hon, yr emynau hyn, yn agor Pennod newydd yn hanes llenyddiaeth Gymraeg ynda. Mae'n sicr. A mae o'n siarad am... Mae'n siarad am brofiad sydd mewn egwyddor a'r agor i bawb yn dydy. Un o'r pethau, sori, dwi'n siŵr os dwi'n mynegu hynna dda iawn, ond da ni wedi gwneud lot o'r canu mawl a lot o'r pethau canu serch. Mae hein yn canu am brofiadau sydd mewn ffyri a'r agor i bawb, mond bod chdi'n derbyn Duw i fewn i dy fywyd ynde. Yn yr ystyr yna, mae o'n ddemocrataidd. Mae ar gael i bawb yn ddiwahan drwy gymdeithas yn fonedd ac yn wreng ac yn pawb rhwng yr... Mae'n ddiddorol iawn yn yr hynny o beth yn dydi, ac yn wahanol. Mae'n bwyd erchog, ti'n iawn. Yn aniddonol hynna, achos mae rhywbeth sydd yn ddiddorol. Mae bron yn wrthddywediad, yn gwrthddywediad sy'n gwneud synwyr, a ti'n newydd egluro pam. Mae rhywbeth am yr emyn yma sy'n mor bersonol, sy'n boenus o bersonol, yna teimladau. Ond eto, mae eisiau i bobl eraill yn ieithu, a mae'n agorad i bobl eraill cael yr un profiad a defnyddio i iaith o, i farddoniaeth o, i emynau fo, i fynegu'r profiadau personol. Felly mae rhyw gyfuniad diddorol o'r personol-breifat a'r gymunedol-dorfol does. Eto sy'n edrych ar, fel o'n i'n deud yn y rhaglen diwetha, dwi wedi bod yn darllen gryn dipyn am diwygiad 1914-15 yn llefydd yn Sir Fôn. A pan ti'n cael y disgrifiadau o'r cyfarfodydd
diwygiadol yma, mae pobl yn mynd i gannu'r emynau yma. Mae'n amlwg bod pobl yn gwybod y geiriau, neu lot o'n nhw'n gwybod y geiriau, ac yn canu nhw eto ac eto, fel bod nhw'n mynegu i'w profiad ysbrydol. Maen nhw'n defnyddio geiriau'r emynydd i fynegu i'w profiad nhw o dröedigaeth. So mae'r geiriau mae'n rhoi ffurf i'r profiad mae'r bobl sy'n rhan o hyn yn ei gael. Hollol, yn union. Mae hynny'n rhywbeth pwysig iawn eisiau drafod. Hwrach na ni drafod berniadaeth Saunders Lewis ar hyn oedd Saunders am Williams wedi gael nes ymlaen. A mae'n mor bwysig. Felly, dyma gyflwyniad gylfa yw farddoniaeth a'i arwyddocâd ynddo. Allan ni orffen y bennod wan os ti isio. Hwrach, fysa werth i ni drafod. Chydig bach o'i hanes i gliro. Ostia Gyfyrddin wrth gwrs. Pantycelyn, ger llan ymddyfru, gafodd ei enyn y flwyddyn 1717. Oedden ni'n trafod hyn beddol wytha, ffaith bod arweinwyr cynnar y diwygiad Methodistaidd yng Nghymru yn ddynion o foddion wedi cael addysg mewn ysgol yng Nghymru. Mi ath Williams Pantycelyn fel Hwyl Harris ynta i athrofa llwyd. Mae'n debyg i fod o yn reiddio a'i fryd ar fynd yn feddyg. Dyna oedd ei fwriad o, felly oedd dyn oedd eisiau ymroi addysg a gwneud rhywbeth felly dilyn gyrfa. Ond fel Hwyl Harris a Daniel Rowlands a'r Methodistaidd eraill cafodd dröedigaeth pan oedd o'n fyfyriwr yn llwyd yn rhyw 19 neu 45 oed yn y flwyddyn 1737. Felly, dwi'n ddiddorol meddwl am myfyriwr coleg yfainc ddiwedd ei arddegau yn profi tröedigaeth a'r anger sy'n dod a hynny. Felly mae'n rhyw 2 flynedd ar ôl i Harris gael ei dröedigaeth. Ond mae'n debyg yn ôl yr hanes gafodd dröedigaeth wrth rando ar Hwyl Harris yn pregethu ynda. Hwyl Harris yn pregethu mewn un o'r cyd-destun awr agored a Pantycelyn. Dwi'n gwybod, dwi'n dechrau creu stori wan. Dwi'n licio meddwl Pantycelyn yn fyfyriwr ifanc ar ei ffwr i rhyw ddarlith yn y coleg, a mae'n clywed rhyw sŵn ochr arall y clawdd, a mae'n mynd i'r cae, dyma Hwyl Harris yn pregethu. Ond rhywbeth fel la, ti'n bod, a mi glwad. Ac yn wir, mi fysa'r llais fel thema, fel cysyniad, y llais yn bwysig, ac yn rhywun felly, dwi'n siŵr bod Bobby Jones wedi dweud rhywbeth yn ei hunan gofiant am pam gafodd o dröedigaeth yn ganol yr 19th ganrif, pan oedd o'n mewn capal yn llenyddol, dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn, ac yn clywed rhyw bregethwr Cymraeg yn pregethu, ac yn clywed llais diw trwy lais y bregethwr yna da. Ac bynnag, mae nifer o linellau yna mynd â Pantycelyn, mae rhain cysylltu ar profiad yna pan gafodd dröedigaeth wrth rando ar Hwyl Harris. Fel y cwpled yna, dyma'r bora ddydd mi gofiaf clywais unau lais y nef. Ac mae hynny'n wych, dwi'n hoffi sylwi weithiau ar y fanilion gramadegol ynda. Nid clywais i, ond clywais unau. Y ffurf un o'r rhagen nhw, clywais unau. Hynny yw, mae yna bobl eraill wedi clywed y llais, ond dyma'r bora y clywais unau, ddydd ei hun yn pwysleis ar ymhrofiad i. Profiad mae pobl eraill wedi gael, ond dyma'r bora y ces i unau profiad hwnnw, clywais unau lais yn ef. Felly mae'n rhoi bwysig iawn. Felly, nath o newid wedyn ar ôl cael ei dröedigaeth pan dyfynodd ddilyn gyrfa yn yr eglwys. Mi gafodd chydig o urdda, bod Theophilus Evans wedi rwystro rhaid dilyn gyrfa lawn, fel i'n dweud. Mi oedd Pantycelyn fel Daniel Rowlands, fel Hwyl Harris, yn teithio ledled Cymru yn llythrenol ar gefn ei geffyl yn teithio ac yn pregethu ledled Cymru. Mi oedd o'n gwneud fel yr oedd yn dweud mewn ffordd. Ond o ran i waith llenyddol, dod nôl at dechrau yrfa, mae yna stori, hanesyn mae rhaid yn dweud yn stori. Dwi'n credu bod hi'n perthyn fwy i fyd lle'n gwerin a hanes, ond pwy y wir, all fod yn wir. Stori am gyfarfod mewn seiat neu sasiwn, dwi'n gofyn, ni'n trafod y Methodistaidd cynnar yn trefnu i cymdeithasau fy'r seiat yn cyfarfod yn wisnosol, a wedyn y sasiwn yn dod a nifer o seiadau ynghyd. Wel, cyfarfod felly yn y dyddiau cynnar yna, diwedd y 1730. Ac yn ôl y stori, oedd Hwyl Harris yna, dwedwn mae seiat wisnosol yna, ac Hwyl Harris yna, ac dyma fo'n deud wrth y Methodistaidd oedd wedi ymgynnull i weddio a thrafod i syniadau a'i theimladau ysbrydol, a'i profiadau. Dyma dweud, wlwch, mae gennym ni broblem da, dyn ni angen
math newydd o ganu. Ganu yna'n cyfarfodydd, ni angen dydy'r hen salmau sy'n cael eu canu yn yr eglwys yn mynd addas, ni angen math newydd. Felly nath o roi rhyw fath o waith cartra i bawb. Ewch adra, eisiau pawb cyfansoddi Emyn, dewch yn ôl wythnos nesa. Hynny yw, dwi'n deud stori chi bach. Ond stori werin ydy hi, mae chwedla llafar yn newid wrth i hadrodd. Felly mae pawb yn mynd adra, cyfansoddi Emyn, wythnos nesa, neu be bynnag yn y cyfarfod nesa, mae pawb yn dod nôl gyda Emyn ac yn sefyll y flynu o flaen ac yn darllen ein canu. Ac dyma William Williams o Pantycelyn ifanc yn dod o fyny yn ei dro ac yn sefyll o flaen y criw yna ac yn canu Emyn, ac ar ôl hynny mae Hwyl Harris yn dweud Williams biau'r Emyn. Dyna fo. Ac hynny, dim os ys y stori wir yn y beidio, mi oedd llawer iawn o Methodistaidd yn credu bod y stori wir, a mae'n dangos sut oedd Methodistaidd Cymraeg o hyd heddiw yn achos rhai bobl yn meddwl am statws ac arwyddocâd a phwysigrwydd Pantycelyn. Williams biau'r Emyn, fo yw'r ymynydd newydd sy'n mynd i sgwennu caneuon i yrru y mudiad hwn yn ei flaen ynddo. Ia, a fo di'r emynydd mawr. Does am amheuaeth ynglyn â hynny, agos. Ti'n gallu sôn am Ann Griffith, ti'n gallu sôn am bobl eraill, ond fo di'r... O ran y genre yna mewn llenyddiaeth Gymraeg, ia. Fysa rhai yn dweud bod Ann Griffiths yn rhyw angerdd rhyfeddol. Na'r i drafod hynna mewn cwbl o benodau. Dwi'n mynd ama, ond mae enw Pantycelyn. Williams biau'r Emyn yn dda iawn, yn dydi? Hollol, union. A wedyn, sôn trwy dwytha wrth drafod cyflwyno'r hanes yma da, rhywbeth sy'n ddiddorol iawn am waith Pantycelyn yw'r gyd berthynas rhwng yr holl destunau llenyddol gyfansoddodd, yr holl emynau, a'r cyd-destun o'r rhan. Mi oedd y naill yn creu y llall, ynddo? Mi oedd y llenyddiaeth yn creu y cyd-destun, a'r cyd-destun yn creu y llenyddiaeth. A rhywbeth ddiddorol iawn. A rhywbeth ddudodd am Derek Llwyd Morgan yn ei lyfr am Williams Pantycelyn yn ddiddorol ofnadwy, de? Nath o ddeud, a dwi'n ei ddyfynu wan, achos mae'n arwyddocâd, y rheswm amlwg am lwyddiant y diwygiad Methodistaidd yw llenyddiaeth Williams Pantycelyn. Felly ddiddorol bod, ambell ysgolhaig arall wedi dweud rhywbeth tebyg ynddo, meddwl bod y diwygiad Methodistaidd wedi llwyddo i'r graddau y llwyddodd yng Nghymru oherwydd, yn rhannol, oherwydd llenyddiaeth Gymraeg Williams Pantycelyn. Felly mae hynny'n ddeud mawr, hyn os ydych chi'n meddwl bod hyn bach o orfeidd, mae'n dangos arwyddocâd. A ffaith bod llenyddiaeth yn gallu cael effaith go iawn ar hynt cymdeithas ynddo. Ia, ac yn dod i ddiffinio'r cymdeithas. O'n i'n dweud yn y trodwytha, mi ddaeth angydffurfiaeth i ddiffinio Cymreigtod, ac yn sicr ar wahanrwydd Cymru. Felly, mae'n anodd gor-ddweud arwyddocâd hyn yn gymdeithasol ac yn y pen drawn wleidyddol ac yn hunaniaethol, swn i'n dweud, ynddo. Union, hollol. Felly, o ran hyn, o'n i'n sôn tro dwytha am lythrennedd, a'r ffaith bod bod lythrennedd wedi bod yn tyfu ys rhai canrif oedd yng Nghymru, diolch i gyfuniad o ffactorau yn yr 19 ac yn y blaen, cyhoeddi'r Beibl, ond gyda Methodistaidd ac ysgolion Griffith Jones ac yn y blaen, dyn ni'n gweld lythrennedd yn tyfu. A ni'n trafod y ffaith tro dwytha bod y Methodistaidd hyn, i bod nhw'n rhoi pwyslais mawr ar y llais, fel dyn nhw'n glywed, a gallu'r pregethwr i bregethu ar lafar. Eto, mi oedden nhw'n griw llythrennog iawn. Mi oedd Hwyl Harris yn ysgrifennu trwy'r amser. Mi oedd Pantycelyn ei hun yn llythrennog iawn ac yn wir mi sgwennodd o gymaint da. Mi gyfansoddodd, dros 1,000 o minnau. Ac mi gyhoeddodd o dros 90 o weithiau. Hynny yw, mae rhai yn llyfrau neu'n pamffledi bychain, a mae rhai ohonyn nhw'n llyfrau swmpus iawn, canodd yn felly, agos at gad o gyhoeddiadau mewn oes hir, mi gafodd o fyw yn hir, felly mi gafodd gymaint o bethau. Felly, dwi'n meddwl, hynny'n ddiddorol ofnadwy o ran ystyried holl hanes llenyddiaeth Gymraeg o safbwynt y berthynas rhwng llenyddiaeth a'r cyfrwng sy'n fodd i lenyddiaeth gyrraedd darllenwyr, sef y wasg argraffu bellach ni, wrth gwrs, y cyfrwng llafar a ysgrifennu mewn llawysgrifau, ond wrth gwrs, mi nath y wasg argraffu newid pethau. Felly, mae'n werth oedi ystyried hyn oll yn y cyd-destun eang mewn ffordd, y dalun eang o ran hint a datblygiad llenyddiaeth Gymraeg, o ran llythrennedd a'r wasg argraffu, ynddo. Mi gafodd, os wyt ti'n cofio'r benod honno yn yr ail gyfres, mi gafodd y llyfr Cymraeg cyntaf argraffu yn y flwyddyn 15
1946 yn y llyfr hwn gan Sir John Prys, ond mi oedd oherwydd deddfau yn oes y Tuduriaid, o'r cyfraith gwlad, dweud nad oedd yn bosib cyhoeddi llyfrau yng Nghymru, oedd rhaid fynd i Lundain, wedyn Llundain rhywbeth yn cael grawnt i gyhoeddi, felly mi oedd y dyneiddwyr Cymraeg na yn yr unfed ganrif bont yn gyfod teithio'r holl ffordd i Lundain i argraffu oherwydd y gyfraith yn da. Felly mi gafodd y gyfraith honno i llacio yn y flwyddyn 1695 yn da. Oedd o'n bellach yn gyfreithon i argraffu llyfrau ledled Prydain, hyd y gwyddom sefydlwyd y wasg argraffu gyntaf, nid cwait yng Nghymru, ond yn amwythig oedd yn dreg Gymraeg a Chymreig iawn yn y flwyddyn 1700, sy'n da, felly dechrau'r ganrif newydd yma, fian wedyn mi oedd y weisg argraffu yn Nghaerfyrddin Aberhonddu a llefydd eraill yn da. Felly, na i gael twf y wasg, ond chwarter canrif wedyn, a chydig wedyn, i gael Pantycelyn yn dechrau arni, ac wedyn, erbyn diwedd i oeso, mi fes y Pantycelyn yn cyhoeddi dros 90 o bethau, felly ni'n gweld twf y was yn Gymraeg. Mae hynny'n arwyddocâd ac yn ddorol o safpwynt y cyfrwng sylfaenol hynny sy'n fodd i sicrhau bod llenyddiaeth yn cyrraedd darllenwyr yn da. Wel, bron gymaint o lyfrau ti wedi coeddi, Jerry, os gai ddweud. Dyn yn fwy, da. Dyn yn fwy. Reit, oce. Un peth hefyd, dwi'n mynd i newid y cywer ychydig bach. Bosib fydd hynny'n pechu llawer o bobl, lle, ond mi oedd Pantycelyn wrth gwrs yn gwerthu lyfrau hun, ac mi oedd yna tipyn o elw trwy gwerthu lyfrau. Dwi'n mynd dyna pam oedd o'n neud o, dwi'n mynd deud i fod o'n gyfalafwr ronc oedd yn gwneud hyn, yn sicr mae'n amlwg bod yna argoeddiad personol dwfn, ond mi oedd o'n elwan yn gwerthu llyfrau, ac llawer iawn o lyfrau ynddo, felly fel yr oedd William Salisbury o'r 1915, fo a cyhoeddwr wedi cael rhyw fath o patent ar ran gyhoeddi deunydd crefyddol yn Gymraeg ynddo. Felly, rydym yn ddiddorol bod yr argyhoeddiadau crefyddol mynd law ag elw personol y chyfalafiaeth hefyd. Ond hefyd, os oedd chdi ddim yn cael dy goleddu gan yr eglwys wladol, os oedd Theophilus Evans wedi stopio chdi gamu ymlaen fel gyrfa yn yr eglwys, be oedd seiliau materol y Methodistaidd a'r bobl yma oedd yn teithio rownd Cymru yn pregethu. Dwi'n siŵr bod nhw'n cael rhywfaint o nawdd gan bobl oedd yn fwy cefnog ac oedd yn credu, ond mae yna rai bod yna rhyw fath o sail materol i'r bywyd oedd y bobl ma'n i fyw yn doedd. Yna amlwg. Ac mae'n ddiddorol, fel ei dweud tro diwetha, oedd o'r arweinwyr cynnar i gyd yn dod o gefndiroedd, os nad cyfoethog, efo digon o foddion hefyd, faint o arian yn y teuluoedd hefyd, mae'n bwysig. Ond mae'n digon teg, ond mae rhywun yn gweld ambell i fardd llwglyd yn Nghymru heddiw yn teithio gwmpas ac yn gwerthu lyfrau ar gymffon sesiwn darllen y barddoniaeth yn ollol. Iawn ta, wel, beth am jyst i orffan, nes i ddim bod eisiau dechrau gyda'r farddoniaeth, dyn ni'n crwydro i drafod i hanes ychydig bach. Ond beth am orffan gyda ychydig o rhagor o'r emynau, felly. Felly, os wedi ddarllen y ddau bennill i gael rhagor o flas fel petai, felly. Cariad na nabu plant y llawr, mo'i rinwedd nac mo'i ras, ac sydd yn signom serch am bryd o'r cradur oll i maes. O gwna fi'n ffyddlon tra fwy byw am lefel at dy glod, ac na fo pleser fynd am ryd a welwyd is yr hod. Yn union. Un beth pwysig yda wrth i ddarllen ei ganu, ni'n gweld y pennill cyntaf y cariad na nabu plant y llawr mo'r rinwedd na hac mo'i ras ac sydd yn signo'n serch am bryd o cradur oll, nid i maes, ond i mas yn dweud, cael yr odl. Ona ti, Ona ti, oedd yna neu mwy o synwyr, diolch yn fawr. Mae'r rhydwedd nac mo'i ras wedyn o'r cradur oll i mas. Hynny yw, tafodiaeth Sir Gar sy'n yna. Wel, ti'n be, ddim syndo bod un o foch mon ddim wedi llwyddo'n dda iawn efo hwnna. Ond ti'n gwybod, ond mae hynny ddiddorol dydy hefyd, pan nes ti ddarllen y pennill cynta, reit o ddechrau bennod hon, nes ti weld, mae'n hawdd i ddeall, mae'r iaith yn hygyrch, a dyna'n peth amdano fo. Mae'n iaith i fod yn llythrennog iawn, wedi sgwennu'r emynau, wedi cyhoeddi'r emynau, na ni drafod hynny. Lle bydd rhaid wneud yn bennod nesaf, a trafod ychydig o hanes gyhoeddi'r emynau ac yn blaen. Eto,
caneuon i'w canu, de. Dyna di emyn yn ei hanfod, lle de. Rhywbeth sy'n apelio at y glist, ac oedd yn dyddio tafodiaeth am rhywbeth, mae'r iaith yn anffurfiol iawn, rhywbeth nad oedd pawb yn hoff ohono fo, oedd o'n anwybyddu rheola, llenyddol i raddau cymysgu iaith lafar a iaith lenyddol ac yn y blaen. Ond dyn ni'n gweld hynna. Ac oherwydd y ddylanwad, gan fynd yn ôl at y stori gyda'r y diweddglo yna, Williams biau'r Emyn, de. Dyn ni'n gweld weithio rhai ymynwyr Methodistaidd nes ymlaen yn y gogledd yn odlu mas, yn sgwennu maes, fel ffordd sy'n odlu efo as yda. Right. Bod nhw'n ogleddwyr sy'n dweud maes yda. Eto maen nhw'n dilyn hyn o'r tafodiaeth Williams Pantycelyn i ryw rhan. Felly ni'n gweld rhyw fath o, beth di'r term yn dyfais di, hegemony yn ymledu o sigar gyda'r mudiad Methodistaidd i raddau helaeth iawn iawn. Ond eto, unwaith eto, ti'n clywed y llais personol yna. Mae'n ungol o bersonol a'r angerdd yma, de. A'r pwysleisio bod yn ffyddlon, mae'n ei deud yn barod bod ei geriadon bydol wedi troi'n anffyddlon iddo fo. Wel, dyma fo, mae'n deud, o gyna fi yn ffyddlon tro fwy'n byw. Mae'n gofyn i ddiw wneud o'n ffyddlon i gadw at y llwybr ynddo. At y glod, ie. Mae'n ffantastig, dydi. A mae hynny'n wych, am lefel at y glod. Lefel y trosiad o fyd pensarniaeth ac yn y blaen. Adeiladu neu sair coed ynddo. Ond i lefel yn eliad glod diw ynddo. Ac mae'r gair clod yn arwyddo cawl iawn. Dyna ni wedi trafod clod. Yn ôl y gyfres gyntaf, drafod y canu mawl yn oesau canol a'r beirdd proffesiynol yn canu mawl i'r brenin neu'r tywysog yn ei lys ac yn y blaen. A'r gair clod yn holl bwysig, un o feirdd y tywysogion yn ôl yn yr oesau canol yn deud wrth i noddwr gwneithym glod gwneithym glod i ti nes i greu clod, y bardd yn creu clod, a'r gair clod yn perthyn o ran hanes yr iaith, y gair clywed, rhywbeth ydych chi'n ei glywed yw clod, hen beth Cymraeg, wel dweud mae gen tu hwnt yr iaith Gymraeg, yr traddodiad Indo-Europeaidd, yn un peth yn wedd yn Wyddeleg, hen roeg a ieithoedd eraill. So clod yn bwysig. Ac wedyn, dyn ni'n gweld, nid canu mawl i unigolion sy'n yma, ond canu mawl i ddiw, a creu clod, a pwysig, y bardd yn dweud, gyna fi'n ffyddlon i mi allu barhau i ganu clod i ti ddiw, ynda. Felly, mae'n siŵr mae Bobby Jones dweud, weld clod mawl fel llunyn thematig mwyaf sy'n rhedeg trwy holl llenyddiaeth Gymraeg. Mae'n holl ganu mawl yn yr oesau canol o'r cyfnod modern cynnar, a wedyn yr holl emynau crefyddol efo bwyslais ar greu mawl i ddiw, a'r canu. A hefyd, wrth gwrs, dyn ni sôn am ganu mawl hefyd, emynau i'w canu yn gyhoeddus yma hefyd. Felly fel lawr o bethau diddorol yna, de. Wel, mae hwnna'n ffordd eitha dyrchafedig, dwi'n teimlo, i ddod i ddirwyn y pod i ben. Gyda llaw, dwi'n cymryd bod pawb sydd yn gwrando ar y pod wedi cael y profiad, ond os da chi ddim wedi bod i wrando'r Lleuwen Steffan yn gwneud i sioe capeli hi, lle mae hi'n mynd yn ôl at ddeunydd diwygiadol ac yn cyflwyno fo mewn ffordd mor anhygol o bwerus. Os da chi eisiau mewnwelediad i'r math o bethau oedd yn mynd ymlaen yn y cyd-destun diwygiadol yna, cerwch bob tro yma. Os di Lleuwen yn agos i chi, cerwch i wrando arni, chos mae'n ffantastig. Ie, hollol. Reit, oce. Sorry, Jerry, cer ymlaen. Na, jyst yn dweud, rhan hynna, mae'n biti, mae rhywbeth sy'n diflannu, mae rhywun gallu gwylio dechrau canu, dechrau canmol ar ysbrydau ac yn y blaen. Ond pan des i Gymru gynta, nes ti sôn yn bennod ddwythyn neu ddechrau bennod yma, dwi'n cofio, amdano ni'n yn cyfarfod y neuadd Pantycelyn, wrth gwrs, yn Aberystwyth, ac yn y blaen. Ond dwi'n cofio pan ni'n Aberystwyth yn y cyfnod hwnnw, ac yn mynd o bob man i'r dafarn diwedd y noson, a llwyth o fyfyrwyr Pantycelyn, myfyrwyr Cymraeg, Prifysgol Aberystwyth, a chdithan i Plydd, yn canu emynau Cymraeg, da, mewn 4 llais. Ac i fi, oedd o'n syfrdanol, ac wrth gwrs, dwi'n bod, dwi ti ddim yn, mi wyt ti'n anffuddiwr, a dwi ddim yn ddyn crefyddol fy hun, ond llawer iawn o bobl oedd yn canu, wedi magu mewn capel fatha chdi, ond eto ddim yn credu, mae'n chi capel, ond eto, oedd yn drawiadol i fi, bod pobl ifanc, pobl yr un oed y fi, neu flwyddyn 2 neu 2 yn iau, yn gwybod yr holl amynau, ac yn gallu i canu yn wych mewn 4 llais, mewn digwyddiad lleg iawn hyd mewn addoled. Ond oedd o'n gymaint o rhan yn wedd mor amlwg ar ddiwylliant Cymraeg, a mae rhywbeth sydd
wedi dyflannu raddau helaeth iawn. Un o pobl ifanc sy'n mynd i ysgol Sul yn aml, ddim yn dysgu'r emynau yn yr ysgol Sul, maen nhw'n dysgu am grefydd ar byd, y pethau diddorol eraill ynda. A felly mae rhywbeth sydd gyda hyn bron wedi darfod o'r tir, mon pan ni'n astudio'r emynau ac ambell i beth, ambell i gapel, dal i fynd, fel ti wedi dweud dy hun, mae Cymru o bob un wlad yn yr ynysol yma. Ti'n gwybod y strategau yn y capel? Cymru di'r rhan o'r deyrnas gyfunol lle mae yna leia o bobl yn mynd i oedfa'n crefyddol ar y Sul. So mae Cymru di'r gwlad mwyaf digrefydd erbyn hyn. Ond os oes rhywun eisiau mewn welediad, bendant, cerwch i wrando ar Llewan. Reit, dyna ni wedi cael blas mawr, dwi'n meddwl, yn bersonol ar Williams Pantycelyn. Diolch ti, Jerry, am yn arwain ni drwy hynny. Diolch i Richard Martin, sydd yn recordio ac yn cynhyrchu ac yn gwneud rhyw ddewiniaeth hefo'r holl ddeunydd yma. Cofiwch, does gennym ni ddim cyllideb hysbysebu, felly da ni yn dibynnu arna chi i roi gwybod i bobl am fodolaeth y pod. Mae'r pod ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. A da ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am. A mae Jerry, ti dal i ddarparu crynodeb Saesneg o'r stwff yma ar nation.cymru. Ynddo, dwi wedi addo ail gychwyn yr ysgrifau Saesneg gyda'r gyfres yma, felly mi fydd yn ysgrifau Saesneg bydd yn nation.cymru. Wel, dyna fo, mae hynny, a da ni chwilio am noddwr ar gyfer cyhoeddiad Cymraeg glosi yn y pen draw, achos mae'r cyngor llyfrau yn da i ddim byd. Reit, a gyda hynny, welwn i chi tro nesaf, hwyl am y tro. Hwyl fawr.